3টো যিটো চুক্তিত গ'ল, আমি তেওঁলোকক ৱেলকাম জনাইছোঁ, চুক্তি কৰিছে, তেওঁলোকৰ সংস্থাপন হওক, তেওঁলোকৰ জীৱনটো বন্দুকৰ আগত ৰাখি তেওঁলোকে ফাইট কৰিছিল কাৰ্বি আংলঙৰ ৰাইজৰ হৈ। আমিও ভাবোঁ শান্তি হওক, কিন্তু কথাটো যিটো 2.3, য'ত 10টা অপেন ৰখাৰ কথা, সেইটো মোৰ আপত্তি আছে, সেইটো আনকনষ্টিটিউচনেল। আৰু সেইটো সংবিধানত যেতিয়া six schedule create কৰিছিল 1950ত, অৰ্থাৎ সংবিধানৰ লগত যেনেধৰণে কৰিছিল, তাত অকল ইয়াৰ নটিফাইড শ্বিডিউল ট্ৰাইবৰ কাৰণেহে সংৰক্ষিত। বাকী যিকেইটা নমিনেট আছিলে, সেইকেইটা আনৰিপ্ৰেজেণ্টেড ট্ৰাইবৰ পৰা আছিল। গতিকে আনৰিপ্ৰেজেণ্টেড ট্ৰাইব থাকিব পাৰে, কিন্তু এই চুক্তি মতে তেওঁলোকে 10টা অপেন কৰিলে, 10টাত anybody can contest in the election। আৰু দ্বিতীয়তে 2019ত এখন এই সম্পৰ্কে এখন পাৰ্লিমেণ্টত ৰাজ্যসভাত বিল উত্থাপন কৰিছিল আৰু সেই বিলখনত কিন্তু এইটো কৈছে যে 50টালৈকে বঢ়োৱা হ'ব, তাৰে ছটা নমিনেটেড কৰিব গভৰ্ণৰে, বাকীকেইটা ইলেক্টেড হ'ব। তাত কিন্তু এই 10টা অপেনৰ কথাটো নাছিল। এই যেতিয়া পৰৱৰ্তী সময়ত চুক্তি কৰিলে, চুক্তিত এই 10টাটো অপেনটো আহিল। গতিকে আমি এইটোৱে ক'ব, ইভেন পাৰ্লিমেণ্টৰ বা ৰাজ্যসভাৰো এইটো ইণ্টেনশ্যন নাই যে তাত 10টা ছিট অপেন কৰিব, কিন্তু চুক্তিখনে এইটো অনাত মই ভাবোঁ এইটো সংবিধানৰ গণ্ডিৰ ভিতৰত হোৱা নাই। আৰু ছিক্স শ্বিডিউল যিহেতু এটা মিনি কনষ্টিটিউশ্যনৰ নিচিনা, ছিক্স শ্বিডিউলৰ প্ৰভিজনো এইটো, তাত 10টা যে ইয়াত অপেন হ'ব লাগে, সেইটো কেতিয়াও তাত আইনে পোৱা নাই। আৰু মই ভাবোঁ এইটো এটা ৰিথত ল'ব লাগে, গভৰ্ণমেণ্টৰ তেওঁলোকে এইটো চিন্তা কৰিব লাগে গোটেই কাৰ্বি আংলঙৰ মানুহৰ জাতিৰ ক্ষেত্ৰত। আৰু ছিগনেটৰীসকলেও তেওঁলোকে যিবিলাক ষ্টেক হোল্ডাৰ আছে কাৰ্বি আংলঙত, তেওঁলোক কথা পাতি এইটো তেওঁলোকে ডিমাণ্ডটো তেওঁলোকে অল্টাৰ কৰি ল'লে ৰাইজৰ কাৰণে সুবিধা হ'ব। Jasemet pen conclusion ke ilitum pini labangso seminar kebi mate laba public discussion kebi abang ke itum kra kethe kere atum ilitum kachingki than pen lang kona pulo laso aputhak abang ke anuttin sitame anuttin abang pusitame me pu ke lapen labangso am MoS lo kemenei pu ke la baduta ningje abang ave. Lapen labangso along abang ke jasemet pen la clause 2.3 lapen prekjam a clause mukha do halahai abang ke jasemet pen lapen la clause 2.3 abang ke laso aputhak ave puthot chingvai pame chingsai pame laso abang ke kham khinai mate labangso aputhak abang puthot krungsai abang kapadonai kenangsot pu abang si itum jasemet pen labang ke krui pon thulo. Lapen adunthu abang ke pini labangso a seminar along jasemet pen abang ke penang atum abang ladak lam paklang atum do. Pini ladak abang komane song amethang kapathek tangho, komane party atum meeting methang chepathe abang methang rat chari lephan meeting abang si kapanghu, amei kapado pen penang atum monit kachekhang lapen rat de nangkekhang dun hal puson atum birta along. Si halabangso jasemet pen along, pini jasemet pen pini labangso amei along abang ke jasemet pen labang ke MoS along labangso clause 2.3 pen chenglok prekjam a clause mukha ajak kaheno dak dokok. Monsam achatai along song throk atum kevang alangtum ilitum heno pupe sitame ajak a clause abang ke alangtum monsam achetok along abang ke labangso lamdon along abang ke heno pu halabangso kaheno an abang ke labang ke Karbi akhei abang kanahok thedung pusi kham khinangji pu. Lapen det kali Karbi akhei along prekjam kanahok kethedung Karbi akhei along sonsuri dak longle phelang pen chenglok penang Karbi akhei atum nangkesung nang ator halabangso kesung pen chepajok van. Lapen hemprek pen chenglok kaprek sonsuri akesung do-an sitame ilitum labangso chepajok nang pen pini ladak ilitum song party dhorom chepathethe pen ilitum labangso chetopet kachingrum lapen chesong rapet nangpo, ning isi do nangpo lapen arjap rapet nangpo pu halabangso kachepathe pen jasemet pini labangso amei pado pini kopine song kopine party kopine kaprek lapuson amei kapado pon pon jasemet kali. Lapen jasemet pen ili paklar kilo thor abang ke pini labangso seminar pen itum kacheparai pon abang ke anuttin abang putin sitame Karbi Anglong prominent leaders except non dak council kachari bom, BJP a government atum dak kachari bom atum aphan si dak kavechot lapen akaprek atum Congress pen chenglok prekjam a social organization prekjam a political party atum pen chenglok penang atum ke dak prominent a leaders atum an abang ke ladak pini achatai along chetong-etlo lapen anuttin abang putin atum sitame labangso a clause 2.3 mate labangso MoS along ajak a clause abang ke labang ke revive nai mate labangso along abang ke alangtum kaching kakrungsai abang padonai lapen labang ke chokchip abang si itum lapen labang ke itum theklonglo. MoS part 2 along 2.3 nanglitum scrap. Itum ahin pen ke non abang ke kopine nupak ahile pen ke chiphlung re halabang ko abar cycle ipot nelitum jasemet pen ke rat det itum democratic country along stok nang rat det kacheto rat det kachesong lasi labangso kachesong along abang ke clause 2.3 det kali, hemprek det kali, sonsuri akesung along sitame non abang ke kachesong pasan chomkrai ke itum ke nahok ta lelelo. Non ason itum labangso clause 2.3 nangkedo nangkok abang komane phone isi nang call lok pen thapon thot nai de pu halabangso thapon thot abang ta halabang ke jasemet itum kachingrum thekthe lesi alanglitum non ilitum Karbi Anglong arat atum kachingrum thekthe halabang ta isi lelo si jasemet pen non clause 2.3 abang itum kham kheji pusitame Karbi lapen Inglong aso atum dang rat det cheto pen il ning isivet arjap rap thip pen keklem kedam halabangso abang ning isivet do thip ning isi pen klem ponlo pen haladak abang ke dak state government noi council atum noi lapen central government atum Karbi arat abang ke alamthe abang bersi dun alangtum kroikre jokte labang scrap back nangji.